Happy birthday, Rapsa, my eldest son. Ito kami. The eldest boy. Ayan, celebration ngayon. Kahit pa paano, nag-celebrate kami ng, ayan, the birthday boy. The birthday boy. Birthday boy. Inom pa talaga. Ayan, birthday boy. Ang birthday boy. Hindi mo na nakata. Sinelebrate namin. Sinelebrate namin. Bakit hindi ka magdaliri? Ulit. Yan. Sumali ka na. English. Ayan, yan. Kasi medyo bilag ko na binidyo ko na birthday ni Rapsa. Buwag yung wrist yarn. Yan. Part ano na yun, daddy? Upload ka ng vlog, lagi may part eh. Siyempre, hindi, una lang. Di ba lang? Unang part. Hi, vlog. Ay, vlog. Hi, Mama. Hi, Mama. Hi, mama. Kasi alam, wala. Johnny Bravo. Hi, mama. Wala yung ko yung anak ko eh. Na isa, si DJ. Asa si DJ? Bumili pa. Mamaya na lang siya siguro. Okay, Ibor, likes.